sabes en mi Twitter yo he publicado que me gusta. Hola Emilio, ¿cómo estás? Nada. Ay, lo mismo. Hola, Pantoja, yo ya lo sigo. Pues no sé qué escribir. Le voy a poner como, hola hermoso, amo tus canciones. Bueno, siguiente famoso. Ay, es que no, apenas llevamos 30 personas.